Bushe ba CK, ndefo kwebe calo, bushe ba Chimbaka Mbwili, muletontonkanya fye bwino bwino fye sure, muletontonkanya fye bwino bwino. Bushe mwe mulatontonkanya nangula iyo? Cause apa ndemimona nga every day nga mwamukuchita solidarity umuntu muleilishanya, mone checho fubale tuchita nayo wino mono fuwambo kuchita. Nimwe mwalenga PF kulusa. Nimwe mwalenga na ba GBM kwa bati PF iluse. One, ku Northern Province tabaishibe UPND. Ku Luapula Province tabaishibe UPND. Ku Eastern Province tabai nimwe bachimba kambwili kulanda kwenu insoselo. Finshi mulelanda, finshi mulelila. Zambia na ikala pa muli mutende. Echo tulelila ifwe ni peace. Finshi mulelanda nga bwacha mwambe kula mkula insight abantu. Bani mulesoka? Ni bana nyobo mulesoka bachimba kambwili. Ni bani mulesoka? Tamukwete manifesto. Ebene abena Zambia chila tribalism nindeka. Filefu na alelanda pa mtundu nindeka. Finshi mulelanda bachimba kambwili. Ba Emmanuel Mwamba finshi mulelanda. Ama secretariat na esalika. Tamukwete manifesto. Tulemye bachibikeni pa mausampa na mufilwa. Mulanje wachinga mwakuli ba membyo kwelo mwalabwela mpawa. Nga mwampange solidarity mwilishanyalo mwalabwela mpawa. Bali bipoke chichi pani. Ichalo chili na ba UPND nombe. Ichalo abaleteka ni ba UPND. Tamwakabwele bachimba kambwina mukalande shani. Whether muwani nyabantu mwebe ama Zambia ntamwabwele. Bushe mule munafe buno buno fo muli mutoshua. Finshi mule tontonka nyabachimba kambwina ni mwe mwaponeshe PF kulanda kwenu ama tribal marks ukuchita division ya bantu. Mwalete na ma politics ya lupato no rufimbira ya kuputule chalo ye cheche mwe mwe mwalele mutwala ku Luapula province ni mwe mwale mutwala ku Northern province. Lero abipashani lero. Lero abipashani kozimo bamizembaika bayijaka mwambo kulalya na bena. Ifo fwe babe mbatutila umulembo wa chipuba ukwira muri tumfwe. Elo futi lunshi wa chimpwe na bamushikile kumone chala. Ifi mule chitaba chimba kambwili. Fika pwila mofego fine mukulanda no kuoninga abantu. Tamukwete manifesto mwalai ba Mazambiani. Dyonse nga baikata membe na muya. Ni alliance nshiyo ine mulefo kupanga. Ni alliance nshi mulefo kupanga. Natumye ba chichi panture convention. Bami myanga mu matwi mwayo lubira mukubutuka mukula jogging olubiro. Tabali ukamitrasta. Politiko yenu kale yapo politiko kalia yenu kale yapo. Mule ichupusha fira mulande pali ababaleteka mulande pali bali bali teule mikatawe ni lo. Bushanga wapango mulandu nishikusa mkubrema bali ni lo. Imwafo mwale chitafyali chilamo. Babi chitireshani mwachilanda cheche chimorofu wale tushupa. Abafu wale terabe na mwile kwenda kai bali chilamofu wale chita. Bale bloko munabo. Umunanku aye kukopa belt ba bloka. Lero bale elira ba Emmanuel Mwamba bale andacho irungu bali mu bloko. Finchi fya chitikero mutale na rumangu aile ku Northern Province, ku Muchinga Province kulya. Bafilirwa kwikisha ndeke ba kampyongo. Bafirwa. Finchi fya titike ero echecha ile kopa belt ku mwale mu bloka. Finchi fya titike ero echecha ile kuko ku Eastern Province. Ile ero mwambo kulalila. Mwambo kulalila lila. Bachimba kambwili please twapapata. Ama politics ya mutundu kale yapwa. Lekenya abantu bateke nishita yabo. Tamukwete pa kumo kuboko. Tamukwete manifesto. Abena Zambia bale mona tefipuba. Aba bantu bale sapota baijaka tabale ngishe nchito. Tapale fuba bale ya pendala manukula pera masle queen ya masle queen ebo bale pere ndalama. Fishofu mulela ndale Kenya abantu bale tekwa. Nga mwalishibe fanga tamwaleba lunga chilungu ni pompo ni kabolana. Ni mwamwalenga na PF kuluza. Fishi mulela ndaba chimba kambwili lelo. Mulebe pa abantu. Ni manifesto nshi mwala ibame na Zambia. Lekeni kube pa abantu. Lekeni kube pa abantu. Fishi iwe iwe levi ngoma, levi ngoma fishi achita. Musamba fishi achita. Ni lo, lo ni lo, mulandu mulandu. Umulandu, mulandu, mulambo wa chipupwila muli tumfwe. Lunshi wa chimpwela bamushikile kumone chala. So lekeni balemimyanga, mwilaoningana abantu, lekeni ukuita intimidate abantu bachimba kambwili, lekeni twapapata tyeni tukwate convention. Abena Zambia tefipuba pakwingira ntchito balelipira ama 15 pin. Abena Zambia tefipuba pakwingira ntchito kamo bamukwika omwana wabo bushafo chaba indaka inga wayafe mupepa walalisanga eshina. Awa bapena tuleimbana no sampano PF tulepwishanya game no police. Convention ilefwaikwa with immediate effect no sampano PF. Mwashukeni mwebe na Zambia ningufwa, although issue danitadilibwino nikwata flu lero nalalanda cause ine nshakwata mwenso nchitina muntu. I don't care munje befibi mumpingiro kunchipaya ndi mwina Zambia fwile nalanda nalikwata ensambu. But I'm warning you those people mwebale nchita intimidate kwe bati ground yopo tukakumasha tukakwipaya nabo bene bale mituma lo ni lo lo ni lo elo baikete chechi mwali mwene fwachulile okubaire tobe nganda yakwe banyela na mulamwine mu nganda ubusali kusha mu nganda mwako mulya lo yali mukonkere bali mwikete chechi bamutwala na ku prison mwene no fwachulile omunenu lota mwalela ndati yo shani lota isala lona ine wine pano ngana pango mulandu vafine mule nta intimidate twala kwipaya na ground na utuka bachimba kambwile ndembesheni lota kwa watu walikuwa tenda la please na papata lota taisala tia uyu ni lawyer uyu pantu alipo cabinet minister lota kwa befyo ifunde limoline lelo chonde mchita advice. I am a politics mwasenda intimidation tribalism mwalale nkondo mu Zambia. I'm very disappointed video nale tamba mairo eyo balela ndaba membe ba membe muyumfira baputi ba mapiete bese bona ule chipani chenu ndemi kita advise muli bafyashi abokale balamba tapane fubakala ndefi abantu nangu mwala ibula ali ni meti bala miponesha fe chipani ba membe shipeni mwileta tribalism ama politics ya tribalism lekeni kulanda pafya ama corruption mwilalanda pafya ama god fee ama business na kalemo ya mu PF ama god ama scandals ambeni vokutali mobilize chipani mweka mulenda frafine mwalele mbotu buku tumati kwambeni kwenda teko wa chipantu yo ba PF bali musa ma election mwambe kuongola bala ndiona wila party iyo tribalism mwambo kulanda kuba membe mwala ona ule chalo tapali ukampere vote this time abena Zambia bali salapuka mwana ndi ba mausamba ba mutonga mwana ndi bachita lutufya ba mutonga number why mwala letra hatred why mwala landira poli tribe wa fyashi ba membe ba membe please twapapata ama politics yasendeni bwino lekeni kulanda pali corruption iyo corruption mwali mwene banga ma ministers abasangiro mamukula scandals banga ma ministers abasangiro abaleshte amafya ambulance yale mpya shira shira abaleshte myotoka shira ala limo sometimes that's why mulanda cho ground yali bafwe bwino lero sometimes mule musenda ilya ndemwebe chalo chinwa Zambia one nation mwileta hatred mu Zambia mwileta ma politics of bitterness ya hatred ulupato rufimbira no tamwale mune fyale chitikaini post bali sere mune inofu bali abo bene mo ba ba mikonkere okweba isere na post bali means of information baisana post lelo mulelera bena so bamo bene abantu mune inofu ba mititire imwe mwana inofu mititiro kumikulunkanya bamo bene ilelo muleba sekana bena cho tuwe bombere chapamo mubombere chapamo nakubeshwa abantu muleba tubombere chapamo le Kenya ma politics ya tribalism ya hatred HH muntu mwina Zambia ile ni PF muyeba tinebo UPN ndimba UPN bale mbomfe bali mpelo rupia no ndela ndefo tifiro aba politics ya tribalism lekeni mwilete nkondo mu Zambia please twapapata sa imwe bantu twali mimfana kumati ko kufyalo muyoko muna plan efi bimuli kino chalo mwalale to nkondo ibi sana mwalaona ule chalo mulando kwa mulena ndo pali tribe nishi mukalala gado pali tribe ile ndimu ina Zambia mwamona ka file na landanga chat ticket chintu not ne mulando ate ground no nete ile UPN nebo PF le no kedi myebe fi mulele te sama tribalism tafiwe me. Abo bonse mulelanda no mubala ibula limeti balyonaika kale, ishina lyabo lyalilamba unless bakati apologize. Amashiwi balebe calo yalibipa, division ya tribalism. Lelo balemta escort yo ine 5 days balelanda ati 5 days nalampo kulanda kwisa kulanda pa mtundu, kwisa kulanda pali Levi Ngoma, kwisa kulanda pali Musamba, kwisa kulanda pali HH. Bafile ba pa ground kushena nalaye bashana ba Southern Province nalibebela tupeli bwena Lesa ine kunavotera po ilibwe napata Lesa bushe pali chula na Lesa kunavotera po chula mawe jasuma balelanda. Elo na mwa isa to grand corruption natuimona God natumona tribalism ba tribal ni mwebo bene. Elo nga chakati balambo kulalanda pa mutambo imwe ba SP balamika more tribal because mwalachita partnership na basike. So bala bena Zambia tefitwala muna cho ama politics asendele ba SP ba combine ba kambwili o aba bantu bali ba tribe. So ndemwe ba tribe lekeni ya morning you nga mwaka na lwenu. Ama politics ya tribalism yafile yapwa hatred. Echechi mwina Zambia, ile mwina Zambia nishite chitukuma nine twaposhanya. No murefa muleto lupato abatonga shani shani. What kind of leadership please twapapata?